ibeleli lesiqhuba licula lethi 218 ixhego lapha ekhaya elasiya nalo endicinga uba oyena mntu wabaneba kule ndawo ndinekuyo namhlanje engathi uba wayolelana kodwa ukubhubha kwakhe umthika wakhe walinda mna ndimsana esithi xa Fageli phaa ekhaya siyaba emaxhantini. Siyaba emaxhantini phaa ekhaya. Esithi xa sidibene silikhaya. Iculo okanye ingoma. Asinangoma phaa ekhaya, asingobaxhosa mos thina ndithi. Xa sibheke emaxhantini sithathe iculo 218. Ngelishwa lam inkulu yaphaa ekhaya ezaba inkulu, yazaba inkulu endlini. Ilento ke bantu bandithathela amaculo namhlanje abe yinxalenye yale nkosi. Ingqondo zethu zibuyele phaa kule ncwadi ka-Isaya isahluko sesithathu kulaa vesi yeshumi kulaa mazwi besenziwa introducing athi yithi umalungisa kuyakulunga kuwo ndithunywe nje loo nto Naneceba nawo nawuphi umuntu lapha kule ndawo siphinde enzabe ndisithethe apha cela ndibambele epingi uthi uThixo uza kulunga kuwo hamba nje naloo nto imbamba ndithathe nesasifundo besisifunde kule veki pheleleyo ngoba le nto iyahambelana uthembekile le nto ingqina loo nto ke le uba uye wasithatha isigqibo wangqina uba uthembekile uyehova uthi ke ngoku kuwe kuza kulunga inyo nje loo nto xa sizive ngomnqophiso nayiva mos le nto iyavakala nje bezam ukuthembekile zam ke ezithandwa lelizwi likaThixo. Le ncwadi ababhali bathi ibhalwa ngumprofeti u-Isaya. Abanye bayaphikisa ngokuthi ngokupheleleyo kwayo le ncwadi ibhalwe ngumprofeti u-Isaya. Bathi inxalenye yayo le ncwadi ka-Isaya okanye ibizwa ngo-Isaya. Inxalenye yayo up until 36 chapters zezona zibhalwe nguye kodwa ke ayibalulekanga kakhulu loo nto leyo. U-Isaya lo ngunyana ka-Amozi. iBhayibhile iyandixaka ayithethi kakhulu kanintsi ngaye lo mprofeti u-Isaya kodwa ngomnye wabaprofeti abahlonitshiweyo nangababhali nabaphicothi bezibhalo kude kuthiwe incwadi yakhe is close to the Gospels ngohlobo ebhalwe ngayo nohlobo obunzulu ngayo kodwa eyona nto ibalulekileyo ithetha ngoKristu even before abe uKristu uyazalwa. Sihlobo zam ezithandwa ilizwi likaThixo umfo ke lona owayefundile xa ndimjonga kakuhle wayehlala nezikhakhamela u-Isaya lo phambi kokuba abizwe nguThixo. Ikhona le nto ethi uyazalana nobukhosi uzomhle othandwa lelizwi likaThixo. Loo nto ibangela uba akwazi ukusondela kwiikumkani nakwiivote zobukumkani ngobuyise usondele ebukhosini. Naba ndithethayo iyavakala nam ihlobo zam ke so ngumntu lona owayephila nee-dignitaries ngokweli xesha siphila kulo owaye nesidima esikhulu okanye ekwinqanaba elikhulu engumntu ophakamileyo u-Isaya before abizwe nguThixo. Cela loo nto ndiyiqale hlobo zam ke ezithandwa lelizwi likaThixo. Watshata nomprofetikazi
iyangimangaza le nto yokuba utshate naye lo mprofetikazi engekabe ngumprofeti. Itsho le Bhayibhile banonyana ababini apha kumprofetikazi. Hlobo zam ke kubalulekile le nto ndiyithethayo ukuba umntu ayiqaphele ukwenzela uba azokuyiva uba kutheni uAzaya okanye uThixo ngomlomo kaUziya ethetha la mazwi athetha ngawo apha. Umprofeti ke yile nto ibizwa nguThixo okanye lo mntu ubizwa nguThixo ekude namadinga kaThixo. Hlobo zam ezithandwa lelizwi likaThixo eziphilela ubomi bakhe njengaye uZiya lo wayeziphilela ubomi bakhe engamazi uThixo tu. Yabona kukhona umbhali othi uUziya wayebazi ukusebenza kobukhosi ubukhohlakala amanyundululo asebukufukaleni nasebukhosini wayebazi uIsaya. Nabaleliva kakuhle mzomhle ngoba wayesondele apha ebukhosini. Ifana le nto noba mhlambi ungowalapho ngumntana okanye usondele phaa ku-presidency uyazibona izinto ezenzekayo. Wandimangalisa lo mbhali because uzuma into okanye usondela entweni ebuya ibe neziqhamo ekuhambeni kwencwadi kaIsaya. Mhlawumbi uThixo ethandile siza kufikelela kuloo nto leyo. Badala bam mzomhle othandwa lelizwi likaThixo, yithi ukumalungisa kuyakulunga kuwo rhamente engcwele ethandwa lelizwi likaThixo. Wayebhadula ke lo mfo ekude nofefe likaThixo kunjanjoku engenaxesha likaThixo. Sihlobo zam yandimangalisa uThixo wamkhangela kodwa uIsaya. Uyayifunda ivangeli incwadi le kaIsaya uThixo wamkhangela uIsaya wathi ekumkhangeleni kwakhe wamfumana rhamente engcwele ethandwa lelizwi likaThixo. Uthi umbhali yonke ukhula apha uIsaya sele ezoba ngumprofeti nje for 40 years apha eJerusalem umhlaba kaJuda. Mzomhle othandwa lelizwi likaThixo kukhokela kuphethe ukumkani uUziya. Niyakhumbula ngoselo ali rhamente engcwele nethandwa lelizwi likaThixo. uThixo ke wambiza uUziya. Uthi xa ethetha apha waba nombono mzomhle ngokungathi usetempleni uUziya. Oba nimfunda kakuhle uchapter 6 wale ncwadi athetha khona uUziya. Uthi le mbhali xa ethethayo wambona uThixo uUziya embiza. Zihlobo zam ezithandwa lelizwi likaThixo, udade wayehlele etroneni ende ephakamileyo ehleli kuyo uUziya. Mzomhle uThixo mzomhle othandwa lelizwi likaThixo rhamente engcwele ethandwa lelizwi likaThixo. Uthi lo mbhali xa ethetha amasondo engubo yakhe, zihlobo zam ezithandezayo, zazigcwelise zizelisapha etempleni uThixo egcwele ubuqaqawuli obukhulu around him. Ibona loo nto leyo ngokuthi uthi lo mbhali xa ethethayo kwakukwiserafim ezaziphaphazela apha ecankwakhe mzomhle othandwa lelizwi ezazinamaphiko amathandathu. Abashumayeli bazayikhumbula le nto ndizama ukuyithetha. Amabini egqume ubuso bawo, amabini egqine iinyawo zazo, ngamabini ephaphazela etempleni. Uthi lo mbhali xa esinika ipicture itempile le eyayinkulu kaThixo yayizele umsi rhamente engcwele ethandwa nguThixo. Lisikomoselo likaThixo athi xa ehlile phezu kwabantu bakhe kugcwale umsi okanye bafukanywe lilifu. Niyakhumbula ngosilelo ndizama ukuyithetha. Xa uThixo ehlile imeko akumelanga uba ifane neyesiqhelo. Zihlobo zam ezithandazayo mzomhle othandwa kwenzeka loo nto ke apha. Uthi lo mbhali apha etempleni lekaThixo kwazala umsi rhamente engcwele ephaphazela eziserafim. Cela niyiqaphele le nto ukubizwa kwakhe zihlobo zam ke uIsaya. Ndicinga ibalulekile le nto imba koba ndihlala apha kuyo rhamente engcwele ethandwa lilizwi likaThixo njengephaphazela nje eziserafim apha phambi koThixo ngoba wona ningoma. Uthi umbhali zasuka zenza indumiso enkulu eziserafim endlini yokuthandaza mzomhle
othandwa lilizwi likaThixo, kaloku apha endlini kaThixo yindawo le yokudumisa nokuphakamisa ubukhulu bukaThixo. Zizwe zithandwa lilizwi likaThixo, ukuze uThixo lo ahle nalapha emasinda kumele uba siphakamise indumiso ezimfaneleyo uThixo. Ngoba wona nengoma akunethi mahaba uba sithi uThixo nguThixo, eyona nto ishukumisa uThixo esemazulwini kwelesithathu izulu kukuthi thina siphakamise indumiso. Mzomhle othandwa lilizwi likaThixo, sithi sakuziphakamisa indumiso asuke uThixo ehle. Mzomhle othandwa lilizwi likaThixo, niphina la madoda ayesentolongweni nekhumbula Nkosi athi ngentsimbi xa kusohluka ukusa ubusuku kwanokusa basuke baphakamisa indumiso. uThixo wehla washukumisa iziseko zentolongo. Zizozihle ezithandwa lilizwi likaThixo. Uthi ke ngokulo mbhali bandumisa eziserafim zisithi indwele Yehova Thixo wemikhosi, athi apha elizweni kuzaliseke okanye ilizwe lilonke lizaliswe bubuqaqawuli bakho nobukhulu. Zihlobo zami, uthi uIsaya ndathi ndisajonge loo nto kwasuka kwasondela kum iserafim enye iphethe ilahle ngesandla saso okanye ngesiphathiso saso. Khamete ngcwele ethandwa lilizwi likaThixo, afika eserafim yalibeka apha emlonyeni awam elilahle livuthayo. Uthi lo mbhali xa ethetha wathatha amazulu lathi kuwo, yabona lifikile nje elilahle emlonyeni wakho, ususiwe ubukhwenya bakho nesono zakho zicela kusheyo. Mzomhle othandwa lilizwi likaThixo, ngathi uthi yabona uZiya Azaya uba abantu bebekwazi ngohlobo wakwazi ngalo, kodwa namhlanje usesidalwa esitsha, izinto ezindala zimkile. Zihlobo zam ke usuke wasesidalwa esitsha. Unjani uThixo? Tyhini madoda. Mzomhle othandwa lilizwi likaThixo, bathi ubukumkani uIsaya ababumazi basuka wazuza ubukumkani belizwi likaThixo. Samendezwele ethandwa lilizwi likaThixo, anamandiva kakuhle na ngoba unandiboma, anamandiva kakuhle. Mzomhle ke othandwa lilizwi likaThixo, wabizwa ke uIsaya ebizwa uIsaya ebizwa nguThixo, wazoqala umsebenzi wakhe. Anamandiva na abendwele ethandwa lilizwi likaThixo, yithi kumalungisa, yithi kumalungisa, yithi makumalungisa. Mzomhle ubekekele othandwa lilizwi likaThixo. Yabona ke madoda kokwethu apha kule ncwadi okanye kwesi sahluko sesithathu, mzomhle kobekekele uIsaya uyabazi uThixo ethetha la mazwi nje. uThixo uthetha ngaye, le nto ngumprofeti yinto apha ethi xa ithethayo, thus says the Lord. Mzomhle ayithethi into aphume emqaleni wayo. Zihlobo zam ke ezithandazayo, umprofeti ayingomntu ofesikavula umlomo atshale engacinganga. Zihlobo zam, umprofeti ngumntu apha wathi xa ilizwi likaThixo lisiza kuye enyuka intaba. Mzomhle asibekele bucala esithandaza phambi bukaThixo ukuze intetho yakhe ibe yintetho ephilisa ilizwi okanye ilizwe likaThixo. Wenza loo nto apha umpostile okanye umprofeti uIsaya. Zizwe zihle ezithandwa lilizwi likaThixo, apha kuchapter 3 ilizwe likaThixo limkile uThixo. Amandivakalana kakuhle zihlobo zakhe ezithandazayo. Masigodke marhabe sisazi ngoba uthi uThixo xa ethethayo yithi kumalungisa kuyakulunga. Mzomhle othandazayo uthetha nesizwe sikaIsrayeli esimkileyo. Zihlobo zami, kuThixo bayamka abantu bakaThixo kuThixo, kodwa uThixo akemki ebantwini bakhe. Kwenzeka loo nto kwesi sahluko. Anendiva maKristu ndasiza kulophisa phambi kobuso bukaThixo apha kuchapter 3. Kwenzeka loo nto kule ncwadi kaIsaya. Zaniyeka bashumayeli sigoduke, zaniyeka madoda sigoduke. Kwenzeka loo nto apha kule ncwadi kaIsaya isahluko sesesithathu. Kwenzeke impazamo kwesi
wazisa zithobo sanke izithixo kwaJuda zophakale anidifaka kuhle makabathandaza umsonhle othandazayo ngicela ukuthi kuni nasisenza lo mnqophiso bazale zilumkelayo izinto elizenzayo phambi kwabantwana benu zithobo sami esithandazayo ngithunywe lodwa pha ekuseni nje u-Athaliya uzalwa yintombi apha ekuthiwa nguJezebheli ebukumkani buka-Ahabi zithobo sami umfazi owayesondela emyanini wakhe asebeze ukonakala nokonakalisa zithobo sami esithandazayo andiziva masigoduke asizagoduka zithobo sami ke esithandazayo wayithatha lenkohlakalo u-Athaliya wakuphunyana wakhe wawuthatha ubukhosi cela sicela konjalo lasigoduka wathi akuphunyana wakhe wabuthatha ubukhosi awugqiba bonke abantu abanelungelo lobukhosi wababulala lo mfazi u-Athaliya zithobo zami esithandazayo kodwa icebo likaThixo labe lihleli endlini kaDavide zithobo zami wathathwa umfana omncinci ekuthiwa nguYoashi zithobo zami wayokufihlwa etempileni kaThixo zithobo zami ke esithandazayo thini unjani uThixo lasigoduka unjani ke uThixo unjani uThixo ithi balungisa kuzakulunga zithobo zami ngokwapha ephakama u-Athaliya wabesithi uThixo ithi balungisa kuzakulunga zithobo zami esithandwa lelizwi likaThixo esisizwe ka wasiduba wasibulala u-Athaliya nemane ephakamisa igama likaBhali zithobo zami namlibala abantu uThixo wemikhosi zithobo zami esithandazayo khamele ngcwela ethola uThixo ilizwe likaThixo amaSirayeli lasigoduka lalawulwa ngenkohlakalo engumangaliso zithobo zami uthi lo mbhali xa ethetha there was corruption elizweni likaThixo kwakukho inkohlakalo elizweni likaThixo ithi kumalungisa kuzakulunga kuwo zizozihleke esithandazayo uthi inkohlakalo eyasiwa ngu-Athaliya uthi kwakuthathwa nentsana zibulawe kwenziwe idini ngalo zihlobo zonke esithandazayo kuthiwa uthi lo mbhali xa ethetha nabaprofeta babephakamisa ilizwi likaThixo babamiswa phambi kwebandla bahlotshulwe isikino kanye ulusu lwabo kuhlekiswe ngawo ngenxa yelizwi likaThixo u-Isaya uprofeta apha kwimepenzala masigodukeni marhaba kodwa lithi kumalungisa zithobo zami isizwe sikaThixo samfulathela uThixo samka kuye zithobo zami uthi ke ngokuThixo inqumbo yakhe phezu kwesizwe sakhe zithobo zami esithandazayo uthi ndiza kulithatha ndithathe nesonke simke kuni anizoba namanzi anizoba nazinkokheli ezibhadlileyo zithobo zami ngoba inqumbo kaThixo ihleli phezu kwabantu bakhe zithobo zami uthi uThixo ndizasihlamba izandla zami ngani ndimke kuni zithobo zami ke esithandazayo ngoba abantu bam basuke bakreka emke kuni aniliva kakuhle marhabe mzomhle bathanda lelizwi likaThixo wenzani kakuThixo wenzani uThixo wabafulathela uThixo abantu bakhe wathi kubo ngoba nifuna inkokheli niza ngoku kule meko nikuyo nimele uba nikhokelwe zintsana ezingenakuqonda okuphangaleleyo zihlobo zami akuzobakho kuphila kuni akuzobakho uxolo kuni uthi lo mprofeti uthi uThixo nothandolo luzawulambatha kuni ngoba nimkile kuni zithobo zami kodwa uthi uThixo kusiphithiphithi esonakeleyo phezu kwelizwe lakhe akaphela uba akhona amalungisa phakathi kwesizwe sakhe akubathi itsho kumalungisa ngoba kuwo kuza kulunga zithobo zami ke hambani maKristu ke hambani maKristu uThixo kwinqumbo yakhe
baba wona liboma uthixo kumsindo wakhe uthixo baba wona liboma kwisona uthixo asijongileyo esizweni sakhe kodwa apha usikwa iningi uthixo ujonge amalungisa ibhinanana yamalungisa uthi uthixo kuwa ndicela ukuxelela laba bantu uthi kubo kuza kulunga zihlobo zam ke kodwa Estandasa, baba wona libom, msomhleka. Othandwa lelizwi, unjani ka uthixo, zihlobo zam. Uthi uthixo apha, uyabona uthixo, Magabe, uthixo uvuyiswa yimbinanana yabantu abasamkhonza, zihlobo zam. Uthixo apha, wonwatyiswa ngumphefumlo wakhe yimbinanana yabantu abathi noba ilizwe lingagutyungelwa sisono nenkohlakalo kodwa basathi uthixo usanguthixo ebomini bethu zihlobo zam ke esithandazayo apha uthi lo mbhali kulahleka abantwana kuzela inkohlakalo kugcwele kunjathoku amasirayeli awasifihli isono kuthixo waqumba uthixo wanomsindo kodwa ekuqumbeni kwakhe uthixo wabona amalungisa wathi esiphithiphithi nasi ndakumsindo endinawo kodwa akhona amalungisa uthixo apha kodukani madoda kodukani ubani ndiva ngoku enophinde nendiva ngigqibele bendithunyiwe zihlobo zakhe esithandazayo uthixo apha uthi apha yayilithapha akhona amalungisa uthixo uthi noba kungegcwala inkohlakalo apha lithapha uthi kodwa nakhona yasemasinda akhona amalungisa zihlobo zakhe esithandazayo uthi noma abantu apha lithapha abakwazi ukuhamba kwakutshona ilanga abantu bamkile kuthixo kodwa uthi khangelani kulaa kona yasasitrato akhona amalungisa zihlobo zam uthi noba liphithizela phantsi kwemiphu apha elithapha kodwa ndifuna ukuthi kuni kuza kulunga esithandazayo utsho apho uthixo eloba sihambeni ke ngaloo nto marhabethe yintoni elungisa yintoni elungisa bawuphanyaza yintoni elokuthiwa elungisa zihlobo zam ke esithandazayo uthi papa uthetha ngabani nakani uthetha ngabani ulungisa kumntu onjani ilungisa zihlobo zam uthi kapha uthi mandixelele bani na oba kuzalunga kunibuza loo nto uthixo kunibuza loo nto zihlobo zam uyabona ke ilungisa kulaa mntu othi noba imeko kumnyama kodwa athi akukhangela akubona ukukhanya ekugqibeleni zihlobo zam ilungisa kuloo mntu uthi imeko ingalunganga athi kodwa xa eguke ngedolo athi nguthixo ngoba ukhona izolo imeko ingekabikho nje namhlanje nguthixo iza kuphuma ilanga usenguthixo intoni kanti kubani kanti ilungisa zihlobo zam ke esithandazayo ilungisa kulaa mntu othi imeko seyingalungi ubomi bungazameki zihlobo zam kodwa sukathi ndiyazi umhlawuleli wam uhleli uyasukena phezu kwethulo lomhlaba zihlobo zam esithandazayo kubani ilungisa kulaa mntu uthi bendigumntwana ngoku ndikhulile andizangena mbona uthixo elishiya ilungisa kubani ilungisa marhamante athandazayo kubani ilungisa kulaa mntu uthi ndicela ntwinye endicela yona ngoba ndihlala endlini kathixo yonke imini zam zokuphila zisasihle esithandwa nguthixo kanti kubani ilungisa kulaa mntu athi umbhali akahlali embuthweni yabadeki zihlobo zam ke esithandazayo kubani ilungisa kulaa mntu uthi dala nkosi intliziyo ehlaphulukileyo ngaphakathi kwam thatha thixo umoya wakho ungasuki phezu kwam kubani ilungisa zihlobo zam
kuba nilungisa kulo mntu uthi xa kubotshwa amayelenge nakwelibandla nalapha emasinta athi ndizongena kule nto kubani kanti kubani ilungisa lo mntu uthi ayikho inyani kule nto ayikho inyani apha kubani kanti kubani ilungisa zihlobo zam ezithandazayo ilungisa kulaa mntu uthi sele usathana yamkhonkile yammophile asuke aphakamisa indumiso zihlobo zam ke ezithandazayo ithi kumalungisa kuza kulunga hambani ke makristu andiyanobuyintoni na andiyanobulo nilungisa zihlobo zam ke ezithandazayo hambani makristu nisazi ukuthi kuza kulunga zihlobo zam ke ezithandazayo uthi kodwa uqala 2026 wabulilungisa aliniva kakuhle makristu uthixo xa uqala 2026 wabulilungisa nansi catching point wabulilungisa kuza kulunga kuwe zihlobo zam ke ezithandazayo uthixo kwistori sakho wabulilungisa awugqibeli sathana kuzawugqibela mna ndinguthixo ophilayo zihlobo zam ke ezithandazayo uthixo uthi wabulilungisa kuza kuphakama intando kathixo yabomini bakho zihlobo zam ezithandazayo uthi ke ngokugqibeleni kuza kulunga uthapha cela uvala ngaloo ndawo kuzalunga makristu kuzalunga yabona kuzalunga yabona mhlawumbe ibingalungi laa nto okanye bekungalungi iminyaka uthixo emakristu animthembi uthixo ngoba unguthixo othembekileyo athi xa ethetha I shall not test you beyond what you can bear. When you are tested, I will navigate you out of your situation. Yabethunana uthembekile uthixo zihlobo zam ke uthekusani nje kuza kulunga zihlobo zam ke yasithandazayo yamani kwalunga ngalamhlu Yesu wayesesentabeni zihlobo zam kukolo mfo wayebhijelwa liqhenqe zihlobo zam kungekho mntu wafuna nokusondela ithi ncwadi kathixo wafika waphambi koYesu wathi thixo wathi Yesu wabuyathanda ndingahlambuluka zihlobo zam wasuka uYesu wasolula isandla ngoba lisiko lakhe ukolula isandla emalungiseni asebuqwebeni wathi uYesu kuye ndiyathanda hlambuluka ngoba kuza kulunga zihlobo zam hambani makristu hambani inaloo nto ba kuzawulunga kulo minyaka yabona le nto ithethwa nguthixo ngomprofethi uIsaya is not negotiating noSatan yabona niliva makristu le ntetho is not negotiating noSatan ithi kugqityiwe kuza kulunga zihlobo zam ke esithandazayo ithi le nto you need not to doubt zihlobo zam nemkhumla mfasi wayequka esilwe tempileni zihlobo zam uthi umbhali yamanisenyuka lo mfasi ubheka tempileni kodwa uthixo wasivala isibelele zihlobo zam asukela mfasi asindlu yakhe abheke silo kodwa uthixo wasivala isibelele afikela mfasi aguqe esibingelelweni wasuka uthixo wasivala isibelele aqukela mfasi alile kwasibingelelo kodwa uthixo asivale isibelele zihlobo zam ke kodwa akamyeki uthixo ngoba wayenento ethi amalungisa ayalungiselelwa uthixo hamba andiwazi umthandazo okudala umthandazo andiwazi umthandazo uthixo has got the right othi uthandaza asivale isibeleko uthixo njalo muzi zihlobo zam
esithandazayo uthi umcela uThixo iminyaka ilandelelayo. uThixo has got the right yokuthini lwasivala isibeleko kodwa kusivaleni kwakhe isibeleko uthi mandithi kumalungisa kuza kulunga. Sithemba samke yile nto uSara ephakama ekuzaleni kwakhe uIsaka yamthumisa uThixo esithi kubantu uhlekisile uThixo bana bakuvayo ku bahleka kunye nam ngoba unguThixo. Sithemba samke wayifanya imithandazo unguThixo lona wakulungisa kuza kulunga. Makomento semasinda hambani nina loo nto hambani maKristu nibambele umntu leba uKristu siza kwenza naye umnqophiso ngoku. Yabona uThixo siza kwenza naye sizavusela lo mnqophiso. Ndicela xa sisiya kuye siye sisazoba uthi kuza kulunga. Kunjani oku uthembekile uThixo. Ndithobo sami ndicela ba ubuphela ukwenza umnqophiso mawube nesingqi sohlukileyo ngoba uzuze isiqinisekiso kuThixo esithi kuwe kuza kulunga. Sithobo sami ke esithandwa lelizwi kaThixo masizele kulo mnqophiso sinento ethi uthembekile uThixo uthembekile. Akekho uThixo ofana nalo uThixo. Ngulo kaloku uthi mvangeli wamka ethetha sithobo sami noba niwela milanjeni imilambo amanzi awusayi kunijulise. Sithobo sami uthatheka ethetha noba ndinqumla mililweni idangatya lomlilo alisayi kunirhawula. Uthi kwenye incwadi noba ungasala isisalo asibulalayo asayi kulala ngoba kuthembekile uThixo. Sithobo sami kunjani oku kuza kulunga. Hambani ke maKristu fane ndivana naphindindi oba kudala unkqonkqoza kukho abantu akudala benkqonkqoza. Uthi uThixo ngokunza unkqonkqoza ungekankqonkqozi. Uthi ndizawuvula ungekaqala uvulelwe. Uthi uThixo ndiza kulungisa ungekafiki. Kukho abantu abapha phakathi kwethu we are so far low in the ladder hathi sifikelela kwindawo esiqondela ufikelela kuzo ngengcinga kuphela. Uthi uThixo ngoku uza kulunga. Sihlobo sami esithandazayo uthi uThixo kuni njengoba 2025 uphele ubopha amaxonya kulona unyaka kuza kulunga. Sihlobo sami esithandazayo ngoba uthi ngoba mna nguThixo kaIsrayeli. Ngamanye amagama zonke izinto zisentendeni esandla sakhe. Sihlobo sami ke sithandazayo mzomthobekekile uthi uThixo ba ubujikajikana nesifo imihla ngemihla lobomi bakho. Uthi uThixo mandithi kuwe ngoku kuza kulunga. Sihlobo sami ke esithandwa lelizwi kaThixo uthi uThixo ba abantwana bakho isimilo baphumukene naso awusakwazi nobalawula oba uSathane ucinga oba ubathathile. Uthi uThixo mandithi kuwe kuza kulunga ngoba akugqibela intando kaSathane endlini kaThixo kugqibela uThixo. Hambani ke maKristu ninaloo nto emva komini nje. Sihlobo sami ke sithandaza uthi uThixo apha eMasinda uthi unguThixo walapha eMasinda. uThixo uthi unguThixo waphi walapha eMasinda. Noba uSathane anganixhaphaza adongile zonke ezi lights noba uSathane anganixhaphaza athi adongile neliphahla lendlu kodwa uthi uThixo ngoku ze ningazijongi nizidele ngoba kuza kulunga. Kunjani oku simkapha sithembile oba kuzalunga ngoba unguThixo othembekileyo. Esithandazayo noba uSathane angacinga uba mvangeli uyasohlutha isidima sale nkonzo uthi uThixo ngoku kuza kulunga. Hambani ke maKristu ndicela baxa ungena esitratweni sakho bakubona apha kuwe bakubone ngohamba kwakho ba kuza kulunga. Sihlobo sami ke sithandazayo ngoba abantwana bakho bayayazi imeko yasekhaya. Sihlobo ba uhamba etalani kwesihlangu kodwa ukuthetha kwakho ngoku babe kukuthi kuza kulunga. Sihlobo sami wathi noba wahlanga esitrato omakhelwane bavala iminyango ngoba uzawucela into uzodlule ngoku. Xa bemangela usuku uthi kubo uthi kuthe kuza kulunga kumalungisa. Hambani naloo nto ke
kumaKristu ndinapha athandazayo nimthembile uThixo nimazo uThixo nendlu yakho uyayazi indlu yakho nale ngxaki yakho uThixo uyayazi uThixo uthe kuseni nje ithi kumakholwa ithi